tal chukuro me shak hamya kwlaijak kwrwi nukhungni tangwi chanai Jiten Debbarma bupha Chandra moni Debbarma Mungiakami RD Blockni krishnapur ADC villege sak hamya tongaro kwlaijak khwnai chamung tuyi chubana thangwi sogwikha Mungiakami RD Blockni chairman Sunil D tei kubun adongrog Sai Sak hamya nukhungo jwngjal biyalni kokno sana thangtini bahaike bosai sak hamya sak derakha sogwikha reka Jiten Debbarmano Debbarma Sorry hamya mani hingkai February mas 6 tarik bisobar ni din simi kam bathapurun hoite bokrong mihimbo hene phaimani aku kam kum khaimali yang ge phirog ma phakya aku rin sim kalai mani ko ta guba sai mi ya mal tong kha mas talba sirong khabo iko 9 mas ni ko tong khabla bobo sak hamya ka bo doctor ko tele bo jagar ko lang khabo iko telamura ora Mungia ni hospital adinon talang kha thangkai अब hamya ngi se nogo phale kya phai taisen bari hoi taisen Mungia wa thalai ka Mungia hospital anta go Mungia hospital hoite no telamura lai ro kha kha ko lai ro ma nar ba tin tong kha tong man no kun do mon ya selen ni wan sir wan bas bar wan hangka jibi ro ko bo talang mali ya ram paisa ro kri ba ge phiro wi tu phege ta no ko sak haya ni na sai mung tama Jiten Debbarma nen kha an ka jabaran Debbarma tabuk nang oro nen nokra sau phaija ko jaro sini brama sini wo tamro tui phege bro ne ro mai dum lo tu phege ta choli ya sugya no bena chubachuni yak phologui thangnai chairman Sunil Debbarma saka ta chukuro me sak hamya engmani kokduni bisingtei sawi mane che chamung mane te chubana phakya hnai baitto kokno tongo jesupona kaham bayam ngai tongdi jora hamya wa kana basarina jotone slai bayap kaham kwrwi jora nukhungo biyal Sai Sak hamya thongaro kwlaijak jora wo chubachu manei khayok jago tui kusang manmasuk engjaka Jiten Debbarma ni bihiktai nukhungni bororo hambai sranjatino sentini oro Mungiakami no ani Mungiakami RD Blockni bisi sale kana wono tobe oro sung saimia je oro sek sori hamyangi klai tongmani prai 8-9 mas bisi kaja khorman sranjatini bisingti khormanai sentini je mansak angwan sugya koi oro mairum lipekya tai samosho Debbarma pias am haike sing motamuti sasa sali sanani phono sing amno byabostha khairi phaitongo bus kango sing kam khaiman amno sing naine tobe jotono saimano tabu block through te ba SDM through te am hai khainani rugi nainani ito saimano block thanga ka 200 টাকা এবং SDM thanga 500 DM thanga 1200 mano tobe sing sini travel department hoite tamu khaiman naine ebong jotto triparai jene lukurok jate omo sori hamyano naini bagai oro sarang satini bisingti bini account dok oro rijakha account number nai akoi sarati price sini jarati prasani bagai wan sugui tongai dofani bagai wan sug tongai jodi khak kahambai khak rakbai khai wan sugui jodi bono chubaikha kai blake hamnai chung nugo sarati price no hai kubang masini tofa kalai saya sayang tonggai kubang mang mano chung subai tini kubang ma bibino jagao thangai bono rugi rongnai hamli phemani chungnugo omo tripura rajyoni sin dofa handanai rona brono bang blake na hambai maya phoro oboni bagai chung jamansak ang niji bunaine oro ang BSc chairman hisabe buskangote botam khaiman ang wansune